Halo guys, welcome back to my channel di Saraya Syahzanani. Di video kali ini aku mau nunjukin 3 squishy baru aku. Yeay, hore hore. Hore guys, hore. Oke, yang pertama ada warna pink dan ada gambar unicornnya. Oh, kebalik. Ini guys, wah, lucu ya, lucu. Ini sangat slow boom. Dan yang kedua ada yang warna kuning sih. Ini sama-sama unicorn. Tembem. Gak slow guys. Baunya biasa aja. Ini gak enak guys. Dan yang ketiga ada yang lebih besar. Ini, wow, ini guys. Ini dia guys squishy-nya. Besar banget kan? Ini tuh slow banget. Belakangnya juga slow banget, gobinya juga slow banget, telinganya juga slow banget, badannya juga slow banget, depannya juga slow banget, hidungnya juga slow banget, semuanya slow banget gitu guys. Dan oke, segitu aja video dari aku. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dan kalau yang nggak tahu cara subscribe-nya, caranya di bawah ada tulisan subscribe warna merah kotak seperti ini, persegi panjang ya. Dan itu ditahan sampai warnanya abu-abu atau tinggal diklik seperti itu. Dan di sebelahnya ada lonceng. Dan jangan lupa ditekan ya. Dan satu lagi, komen yang apa ya guys, yang positif ya. Jangan tulis komen yang negatif karena aku tidak akan membalas komen kalian. Maaf ya, di sini aku hanya menyampaikan video yang positif. Oke, bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Bye, squeeze, bye. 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 사랑해요. 안녕하세요. 사랑합니다.